Wolkom allegearre, wy gean op wei om ús ynspirearje te litten troch dûns, sjongen en teater. De organisaasje hat har ynspirearje litten troch Wubbo Ockels. Myn oerbos! Oh, ik wil lucht, zuivere lucht. Oh. In ongenade is al wat ik ben. Uh, oh, oh, sorry. Ja, uh, ik voel me niet zo goed. Uh, kent u dat? Zo, zo rond de evenaar. Zo'n zeurende pijn. Dat je denkt, ah, dat komt niet helemaal goed. We zijn verwend geworden door de welvaart. Buurvrouw, die poorkappen die smelten echt niet meer met jou een droger kopen, hè? Ik zou het van de daken willen roepen. Pas toch eens op, het wordt een stroop. Samen, samen, samen is de weg. Samen werken zonder dat gevecht. We doen het niet, we doen het wel, we doen het wel, we doen het niet. Samen is de boodschap, daarom zingen wij dit lied.